واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Hadirin, hadirat, muslimin, muslimah, insyaAllah pada malam ni kita masih menyambung bab solat. Dan kita sampai ke ketah kerja yang ketiga. Tapi sebahagian belum ada ketah kerja itu insyaAllah, ataupun tidak dibawa. Kita ulang sebentar. Tempoh hari kita mempelajari bagaimana kita kalau ingin mendirikan solat, pertama menyempurnakan wudu, kedua menghadap kiblat, dan termasuk kaki. Sebab ramai masih macam ni kaki menghadap kiblat. Masih ingat lagi ya? Kaki menghadap kiblat, ujung-ujung kaki semua menghadap kiblat. Kemudian bila takbir, ini mungkin kena tutup supaya tak bergaung. Bila takbir, pastikan tapak tangan menghadap kiblat. Pastikan tapak tangan menghadap kiblat, bukan begini atau begini. Dan jangan di bawah bahu, jangan di atas telinga. Kerana dalam hadis hazwul mankibaihi, dia setentang dengan bahunya, ataupun hazwul uzunain, dia setentang dengan telinganya. Jadi lebih baik di pertengahan. Jangan terlalu tinggi, jangan terlalu bawah. Ini di dalam hadis. Kemudian bila berdagap, di dalam hadis yang kita bincang tadi, alas sadr, di atas dada, alas sadr. Dan cara berdakapnya ada 3. Tapak tangan di punggung tangan seperti ini. Kemudian tangan yang kedua setelah takbir dicengkam di sini, yang kedua. Dan yang ketiga, kita takbir, kita letak di sini, di lengan. Ini semua hadis-hadisnya Bukhari tidak bincang tempoh hari, Bukhari dan Ahmad dan Muslim. Kemudian cara takbir ada beberapa cara. Sama ada kita letak dulu Allahu Akbar, cara pertama. Cara kedua seiring Allahu Akbar. Cara ketiga kita letak dulu, baru Allahu Akbar. Ataupun saya ulang lagi sekali, cara yang kita ajar tempoh hari, pertama sekali Allahu Akbar, baru kita bergerak. Cara kedua seiring Allahu Akbar. Dan cara ketiga kita letak dulu Allahu Akbar. Dan bila solat, mata melihat ke mana? Ke tempat sujud. Hadisnya sudah kita bincang, jangan tengok sana, jangan tengok sini. Dan sebelum membaca Fatihah, kita baca doa iftitah. Doa iftitahnya ada beberapa cara. Yang paling pendek sekali, Allahu Akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Itu paling pendek. Boleh dibaca dalam sembahyang wajib ataupun sembahyang sunnah. Adapun yang kita baca biasanya di dalam solat yang diajarkan oleh sekolah-sekolah kita, Allahu Akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila, disambung. Itu tak ada hujahnya. Disambung dengan wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal arda, itu tidak ada hujahnya. Kalau mau yang panjang, kita terus Allahu Akbar, kita baca wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati sampai hujungnya wa atubu ilaik. Ya, sampai hujungnya wa atubu ilaik. Jadi ada 15-16 cara doa iftitah, tapi saya muatkan di sini 3. Yang pendek lagi kita baca Allahumma ba'id baini wa baina khataaya kama ba'adna bainal masyriqi wal maghrib sampai habis. Jadi ada 3 cara. Tapi yang paling pendek adalah Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Jangan tak baca doa iftitah. Kerana Rasulullah SAW tidak pernah meninggalkan doa iftitah, sama ada dalam sembahyang wajib atau sembahyang sunnah. Setelah baca iftitah, kita baca ta'awuz. Ta'awuz ada 3. Yang paling banyak dibaca sebagaimana diriwayatkan oleh Imam Syafi'i rahimahullah dalam A'udzubillahi minasyaitonirrajim, bismillahirrahmanirrahim.
Selepas a'udzubillahi minasyaitonirrajim, kita baca bismillahirrahmanirrahim, kemudian baca Fatihah. Baca Fatihah jangan satu nafas. Kerana bila kita menghadap Allah Subhanahu wa taala baca Fatihah, kita seolah-olah berbicara dengan Allah. Bila kita katakan alhamdulillahirabbil alamin, Allah mengatakan hamba-Ku memujiku. Dan sampai habis kita baca satu ayat. Alhamdulillahirabbil alamin, kita berhenti. Ar-Rahmanir-Rahim, kita berhenti. Maliki yaumiddin, kita berhenti. Kita berhenti. Jangan kita teruskan. Kemudian setelah kita membaca tentang Fatihah tempoh hari, kita ada bincang juga bagaimana kalau imam baca Fatihah, apakah kita membaca Fatihah di belakang setelah imam baca Fatihah? Iya. Yang paling sahih tidak membaca. Yang paling sahih tidak baca. Tapi kalau sembahyang seorang munfarid, kita kena baca? Kena. Tetapi kalau sembahyang dengan imam, semasa imam membaca apapun Al-Quran, kita tidak boleh membaca di belakangnya. Kerana perintah Allah Subhanahu wa taala, wa idza quri'al Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Apabila Quran dibaca, hendaklah kamu diam. Ya. Iya, bagus tanya pertanyaan ni. Kalau diberi waktu kita membaca, itu kita kena bacalah. Tetapi bila kita membaca, tiba-tiba sampai katakan separuh, imam pun membaca, kita kena berhenti. Misalnya kita baca alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, imam pun mula membaca, kita berhenti. Jangan teruskan. Kita berhenti, jangan kita teruskan. Tapi kadang-kadang imam, saat kita dah habis baca Fatihah pun masih tunggu lagi. Kalau imam masih menunggu lagi, kita tunggulah imam. Ya, tapi kalau imam tidak beri ruang, kita jangan baca. Sebenarnya kalau ikut sunnah, kalau kita jadi imam, lepas baca waladdallin amin, kita cuma berhenti tarik nafas saja. Tapi imam-imam di sini saya tak tahu kenapa diberi kita ruang untuk baca di belakang. Ini cara saya tidak tahu dari mana dalilnya. Tapi kalau kita di sini jadi imam, kita tak perlulah tunggu di belakang baca. Kita tarik nafas, lepas tarik nafas sambung dengan surah. Kemudian membaca amin kalau boleh seiring dengan imam. Kalau muslimin kena jahrah di waktu dengar imam baca waladdallin, kita ramai-ramai baca amin. Tetapi bagi muslimah tidak boleh menjahrahkannya. Muslimah boleh menguatkan suara amin, boleh? Tidak boleh kalau muslimah. Yang boleh laki-laki sahaja. Kemudian kita sampai tempoh hari, ya, sampai waladdallin amin. Kemudian kita sambung di bahagian ketiga. Siapa ada kata kejadian yang ketiga? Cuba lihat muka surat 2. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Shall salatan mawadda' ka'annaka tara, fa in kunta la tara fa innahu yarak." Rasulullah SAW bersabda, seolah-olah kamu seperti merasakan hendak meninggal. Salat seolah-olah kita nak meninggal. Sebab kalau nak meninggal tu yakin. Sebagaimana Quran mengatakan, wadhkur rabbaka hatta ya'tiyakal yakin. Ingatlah Tuhan kamu sampai kamu yakin. Yakin di sini mati. Sebab bila orang mati mesti yakin. Jadi seolah-olah kita nak mati. Orang nak mati takut. Biasanya cuba tanya orang yang nak dipenggal kepalanya, ataupun orang yang nak digantung macam Saddam tempoh hari, pada masa itu dia yakin pasal dia nak mati. Tapi orang kalau lambat lagi mati, dia leka. Kalau kita dah diberitahu oleh doktor umur kita 2-3 hari aja, kita yakin pada masa itu. Jadi kita rasakan bila kita sembahyang seolah-olah sekejap lagi kita mati. Kita yakin. Kita akan takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab bila mengingati mati, biasanya takut kepada Allah. Sehingga Rasulullah SAW mengatakan, kuntu nahaitukum an ziyaratil qubri fal'ana zuruha. Dulu aku larang kamu ziarah kubur, tapi sekarang ziarahlah kubur. Kerana ziarah kubur ingatkan mati. Bila ingat mati, takut kepada Allah.